Salam sukacita. Untuk mensyukuri berkat Tuhan yang setiap hari kita terima, kami dari HKBP Cijantung bersama dengan saudara. Inilah Kidung dan Makna. Dina bisar mataniari manogoti, maret dema akapidong, mangerbang akabunga. Manariur ma mataniari manondangi saluhut portibion. Martuburi ma akasuasuanan, rumah tarata akatobak. Hau manang ladang pe, marparbuehon na tau hangoluan. Ido di parade debata, laho makatidakon habal gaona. Laos manugihon na tinopana tumada pabahenana. Panadaon di saluhut haulion dohot hasokalon di pabahenan ni debata. Ima mangojar parpesal meni mamuji dina didokna akalangit do mamaritahon hamuliaon ni debata. Jala jadi-jadian di tangan do pinabuan ni rata-rata ni langit. Masih babua do aka ari, jala masih lehonan parbinotoa do aka borngit. Marnida hinauli ni saluhut na tinopai, di hati dakon akana porsiaima, tung naso hadodoa do akahuaso ni debata, natuk mangarajai, uhut mangaramoti saluhutna. Imana manorusi rohani panurat ni deon, dina nidokna, o Tuhan Yesus, Raja ni Sudena, tubusian amai, haholong aku, sisobauku, sasada hodo tuhaki. Ibana do raja, ibana do si parmahan, si parmudu, dapatut manian saluhut namar hosa, manobah hut manmuji ibana. Hinauli ni tobak dohot hau manadenggan, na rumata rata, dang tuk tu dosan na tu saluhut hinabalga ni asini rohani debata, marhite Yesus. Yesus nagabedalan dohot panodang dia kana porsea. Majauhon asa taauhon saluhut pakokopna. Alamar hiteima hita sahat tu hatiuron. Ay Yesus tumiur, Yesus tumorang sian saluhut. Asaum madohonota, haholong aku, sisobauku, sasadaho tu haki. Tasoba tapujima ibana. Bulan tiurdo bintang petorando nang matani aripe Jesus tumiur Jesus tumorang
sumurung siani sude. Oh Tuhan Yesus, Rajani sudena tubuh sian amai. Haholong aku si sombahoku sasada hodo tombak denggahando hauma pedengga